Kiambo teke no palizana. Munu ngisi dia lusongesa awei mvangilanga o tomesenanga mpolo ame. Ero alu Luvemba, munaki mkutulukezi bokelelanga Agilia. Munaki Kongo Luvemba nangolwalu. Luvemba lukalanga Luvemba lwa mpembe, lwa ndombe, lwa luau, lwa verde munaki Kongo wetu bokelelanga. Vert munaki Kongo nki lwa luau Agilia ya tona dia lukaya lwa nkonzo luau sadila ntudidi omu ova pidi kiame yomaza pasi wao yatula ova mpolo iwao monomadia vanganga pasi vomuna lutamon pasi kaka muna tomesa mpolo kadi okonso kwa muntu kakala mona kento lindio sadila kwani kadi tufete tumakudike banga pasi votala kaka ovangide wa ikitu kidinga nanteke boso kala kuza luti sawa ovampolo wau bika twamoke na fioti wantu ingi bevovanga vonzola keikalanga keisolanga ntelako enzola keisolanga ntelako nani uluvovese ovo enzola keisolanga ntelako ngewa mwana ndumba utakwenda vaika yeboba kiayakala kina ntela sako ntela sedi yako yakala ngeo mwene ukonda vaika yandi o sedi yako weke bokelela omwana na nzitu kambokelela vo mwana nzitu kambokelela nani kwa mono madi ya kikilu enzola ntela ifete solanga ifete solanga entela kadi kembote koyoyo ngewa mwana ndumba mvuma kumole ndambo utakonda vaika itata dimotsi dinakala yemvu nkama tano mamvu utakonda vaika yeboba ke akala utuvovanga mpekaka vo enzola keitalanga mvuko diamu dianki etate diadina vonzimbu kenazao voboba kina nzimbu kenazao ivava na wau tuvaikisilange emeso maonzo na ngolo ovo emvu enzola keitalanga mvuko enzola keitalanga mvu myawantuko voi wau nekuma walembi vaikila yeboba ya onzo na yabelo kyako banake bena elle kwako banake bena enzimbuko ngiku vaikilanga yauko okwenda vava akake bobe ya ina enzimbo ine makalo oluzingu lavanga makala yao babana yeto tuvovelanga vo enzola ke italanga mvuko vuitalanga kima tulandi lango vavana ovo lulandi langa mono kinamoko ovo lulandi langa kelukwendelanga yani kikilunzolako kanti ediambu kikilulukwendelanga emvuilu za muntu ndwayuna kado saidio vava mono vava kalu ndenavo bakile kalu mono vava ndenavo bakile nzo mono vava ndenavo bakilanga ebimpata kadi eboba nduna kena empata ko kyo kwenda vovanga kyo kwenda vosala kikilu kukwenda voko vava na bosilu vava ngeboba kempile yo muno nkwenda vaika yako vova na wa omwene vo enzola mvui talanga muno kibakisanga ko mona boba kyankento ngudi amvimba utakwenda vaika yo mwana toko unana muntela ya mwana andi ntamuzanka kuto mwana kauta mbuta kwani kwa yakala yani keta kwenda vane nito
awilu monanga yeno kikili munantumieno lubage lumwenanga vo enjole ya ikikili kwa ndatu kuenda yo mwana ndyoyo kwa ndatu kuenda vuna kono lukidi vunanga kelukwenda kono kwa ndako kelukwenda kokizeko kiti lulandanga bebebe ya kwa ku Brazil o mwana toko ndyoyo wabakidi wa suundidi nunobokelelo mnankumba David yandi iwasuundidi wabakidi onkento ke vaikanga yani mbuta kutangudi yani mwana toko unina mnamvua makumolemos yani nkento makumaya ye ketiyezole ye tatu ngudi andi kikili yani mwana nkento ndo ena unina ye mwana kutu wamvu makumole tano tale yakala keta kwenda vaika yani wa kwa mono kikilu kina moke nanga wantu mono vo keludito kanisi kwenoko enjoleo ke kwenda kwa te kuna kwa elemfu atelu fwa lukuba vambula vamba na kwa ubivamba na kadi mwana yakala wakinu ntete nsua wakinu mwana fyoti oyani ngudi yoyo iseke kwenda kumuna mfokolelo mauta ngatu kutuke kuta kwa nidiakako wa mwana yakala ndio mbazi vo guta kwa nike vava nani ke guta yani bobe kyoko enzo la kikili mvuki kilitalanga omono madi yanchi do ukilenta tonda kwa meko tata dia mvimbo nakala kuna makuma sambana maku yentambo adia myamfu mono madia ngena dodoko lodo ondo ana sediame ngenda bakanga yakala nduna una mvumi mosi yosame osediame wa unani ke kumbokelela kambokelela mwana ni anzitu ovo kambokelela nkundi yani lukebango yenu lukebanga ufete sola kikilo lenzo la kikilo mvu istalanga ova vana livovelanga venzo la kene mvuko nzimbu lukwenda landi nke lukwende langa nzo lako lumweni yuwawa mono madia ntomesenanga empolo ame ye luvemba lwa luvomphelo mpembe unalo au munamputo argilia libokelelwanga ya argilia ya verde munaki mputulokezo verde munaki france vo vert munaki ingelezo vo green yayi ntudidio wau vingilo ya yuma voi yumini ngele sukula empolo ame yomaza manzizi yomaza manzizi tufete kudikebanga kadi vokudikebele ko nani kukeba nge mosikaka ufete kudikeba kakalange mwana yakala kakala mwana nkenta yesolele kwani ko mwana nkenta ka fete tula mwana yakala mpepe lufete kudikebanga yuwa bukiki twadikebanga kaka kadi voka tudikebele ko mphasi kwani kaka phasi kadi utakudikeba kuto mambo vo kwenda kuiza wavo kudikebele ko mbaji dodoko lodo nito masala yoyo